cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho Mariko gantika ingembe kaniza gantika intara sobura mama bo muntu no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama kero na rebatera ukangomoyo kero na rebatera ukangomoyo mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho hoyo no mokweka nona rusiria se mama hoyo no mokweka nona rusiria se mama agachandeka ketera yaramuru agachandeka ketere mechano inde ichena ya tonyoro gotoleka inde ichena ya tonyoro kobolibwa inde ichena ya tonyore igorenya yeso bo muntu no wengi cho yeso yeso bo muntu no wengi cho yeso yeso bo muntu no wengi cho kare moyo yeso bo muntu no wengi cho yeso yeso bo muntu no wengi cho kare moyo mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho mama no wengi cho mama bo muntu no wengi cho no wengi cho mama bo muntu no wengi cho kare moyo no wengi cho nyumba naendeka
twatekire ko koirukerio kwa mwaniki kwa wote abanga mama bwo monto mwana mama bwo monto no yo bwo monto. I tell you omosacho yue karago terengere yo igonko igwanga enkoro yane ni go sasoka mono kegima yakogeraga gotero tebanga mama bwo monto no yo bwengencho ayebono mama mino no yo bwengenchale gose. That is why kora boli no na bana muna bona bareru sesiko gabo muna bona na kaboli bi mwana gitase na eta ye mwana bisini niga bye myake bere tatu na chigoeta kamwana kama ya gontenga happy Mother's Day na te banga ndoche bona no na bana mba maitenga lero mama ngo chengerwa lenge bona na ngo te banga omonto okoro kumama mbali na mwaniki na bande muna mama etesiko gabo no yo bwengenchana na mono kegima mama oyo bona na batebyo go chengerwa mama ngencho kieye litanga ni mama gochengerwa boikabe mama bwe aboete chinguru kegima mama oleli babu kegima mama umunyanguru ekero emerangane 31 ote banga omukungu bwe aboete oro chinguru bunoro kini boikabe omukungu bwe aboete chinguru bunoro kini ekero kwe bwa chinguru bunoro kini akibuliro kini bunoro ono mbegetega ekero nyaboete buna bono gombegete sura ya kazi ekero mondigereretie bali montengerete na amoroche na nchini gete orokini gaiga onye boete orokini asegencho mbegete amaise gasi kogerekera nare gojana abanyanga ngo soanda abono ngendie bintu ikebo ibono chinguru buno orokini mona kegima aseki ekero mukungu aro munyanguru nigo akoigerere amate yaye mono kegima okolega asi orageria amate yo nyene biashara okora buya orageria abantu baye origie fisi osira abantu baye asinguru ase chinchira chinyinge bona tima itinga mama bali gekora yatebe kaninga bakungu bande mbale bare ebipiyo bosa iskoga bo yani umukungu otama idie sakuru na sagochia bakonya goitoro moni abana bwa bakungu bali bakona goitoro moni moshene kurwa mambi baka morogoba atamanyetie sakuru na sagochia. At the end of the story onyoranga ebiro byakorireki ebiro byamubwateranirie bona na bonta ite otebanga mama gocengerwa litko lya lero tali mama ngeka binenga bunejo mama takaneri abo montoro mwara mama nigaga nerikobo monto ore foko chinga kichonsi na wana ndaite wote abanga bakungu banga bunabwo nabwe nsego chengera litko lya lero nganonya nigoro nabwe go chengera ama tukonsi no to akini mama uri okurukwanga mama bwengencho unabona mama namba ya kabere weikabe mama o manyete ko abantu baye buya kuba boyi buya o ba dress buya ero manyana weikabe mama representable yani mama umaite kueba na batebya ase amatuko makega etero chimaga ngana ki nkarete nkwana man engi yamono kegima abantu bakayechengera mashabiki anenkara mo waka chinko bikuru isko gabo enkwana yare gotabanga ki ngaki omukungwa ngane iri kwebo koro kwangu morandia isano naibere ebungo bya yemerongo ibire na kianda ya linga goteba kabisa ge kweraranga abantu ngakibaga ne iri kwebo bona na renkoira nantebe ngana kikara nkoro toteke bunge kyo on behalf of all mothers ntebe ngana ki omukungu goikabwegera kwebo aburonge tali omukungu gotaragetiryanda tali omukungu tamaiti wesibya tali omukungu tamaiti konintano ne chinchara tali omukungu tamanyiti gosibya no ene merondo ya wenera minto mwanya getinge tali mangana kero monto na bwate ekonyora kwaye nande twensi ntorenganiti banto twensi ntorenganiti asokonyora gwitu lakini asoboke bwao asobole bwao ingakigose ebwebegete morali ona bantaide ko batebyanga ase egento keriyo kwebwa arane nesikongo chire yabora abana baito basi ngoto chengera lakini nenkoira nande nseme itebangana ki nyoko na babunarabe mamu mino na babunarabe mochengere aigano abana bago chibago santara kunensemo yabana nabanta etekora minyoka nseme yabakungu ntebengo mukungu na ekerota etego chengerwa mono mwana wose na abana bao litanga nikarebe kabujate akobo mukungu kwa abana bao bosoku ngana na sokolia ngakyukolia akungu mbaro maita abana baba basinyira go chengera iskoga bwasenge nchonga no anokolia kwa self in terms of eating none kara wachire kira kinara birengo keirolera boire none kara wachire asa abana baba bagosoma visiting day omukungu. How do you carry yourself ngakigose okwerorekania asense moyo kolia
karati enseme yokwebwa ensemo yokwebwa ngocha torororo lakini ensemo yokulia ngaki usokulia gara abana babo bagucengere ngaki usokulia you are eating habit muno mukungu ngaki ukora geregere omusacho wagucengere did you know na bagaka bande basinyiru kubugolia abangina babo babaire isikogali emegobani bose babaire nonye ne igiosi kikere mwanyarebe akwa special treat asing in chama yetenga you are eating habit ukulia kwa onkulia kuya bona nonekera gwachire chiro ingaki goso ekero ari so boncholeri bwao ingaki ukulia yatebekanire nga bantu bande nkwamuri bare chiyoye chibamuri nonye na bakade chiro nona matoke bamuri asenjere tariengia always mama gocengerwa rero imama bwechogete korokere ensemo mama oromo chenu abangina bande yatebekanire nga buna bono yatuleiga asensemeri yobo chenu yuno abakungu ni tutogokoro bachenu yatebekanire nga ba mama bande basiru gocengero ritko rero bose basiru gocengerwa matu konsi amana abantu babo asengencho batamanyiti buna bayebe bakwebeka aseringana ririkoro kwa obo chenu ngaki goso obwebegete did you know cleanliness is second to godliness about 2 Corinthians segara kwa na manganayo no maitenga obo chenu no bwakabere gochia asenya sai onyo bo chenu boro bwakabere gochia asenya sai nyasai ayo mokungu ogochengerwa usoga niri gochengerwa ngaki gose bwetenete yatebekanire ngabakungu bande igo baraba chenu sikoga igara kinyo bwati no yango chiase bamenyete emekono nemechieno nige basongererete omukungu akoma sitting room otige bedroom omukungu akoma ero otige room yoboraro omukungu akoma kurwa sabantu bakoligererio otiga gochimage gasuku nyuma osangana rero amaugacha abwate tekeraze mechie amaugacha maya abantu bausimega chinyomba raundi omonto na maoga amomerete nyumba obosoko banene sana nyarudonge keronkora akora obosaki bwana iskogabu did you know ekerore omotenene rwechi amate buna bona ndo motenene rwechi amate kurwaiga asegeta seni ya Voice of Victory TV and radio I should be in church naende goikante mekoleta amangana out of deliberate study ayande out of practical experience iskogabu kerongo etana arakolire bosaki botari bake nanyoranga mekono neroro nemechiane talimeke abantu nigo bakoma chinyomba kurwasa kororekana lakini gochimagega batiga omonta omete choya yani nyumba yake barakorumotura lakini gochimagega igo akengeire na maoga that is very bad ngaki osebwebere gete omokungo gochengeru rero you know kare yana nyarudonge kerona kinete na rengo mwana nyarukenda bera esito mategalia bogira mate kerona kinete nkona koinyora mangana make nare koligereria emechigete asenare aba isike bale konywa makoru yani usaba muraba ale kurwanirira konywa makoru emechigete yani omuraba ale kutaka gusaba ale kolong kolyobo kokorwa mechinere yamanyire ngatema sana ko unenkia nande nabona nabonkero chengegente kinkegendrete asegesa kukiamanya getinge no tonde kesa kiamanya getinge lakini asebisa ku ebinge nkeringana kin emechinere abantu batari kunywa batari kutaka kwayerera kunywa makuru emechega taringa not necessarily abantu abebare abarogi gosekende yani bari bakwe bachinteru siko muno mugusiyago taba lakini rende emechinere abasubati barabachenu abangina babayibulite barabachenu yani umaite obosigane nobuya nonya abantu batango bosigasira bantumba bataratika kwege no bosigani bataratika guchwara abana babo bachikwenyo kwerigeria abakungu bo kabanyene umuntu akora itanga umucyoli ngakira kinyo umucyoli ole emecheme safi na nyinyorete seitari na bonda yature na marieta lakinende talirero emechikete nera abakungu abasubati bare gusigana koru aseki number 1 abangina barenga abachenu number 2 abaisike barenga abachenu maitenga umukungu naro kwabusaki kyole liwabusa bakaikoli moino baka yani kabantu bagocha no na abaiti bakurate na bara ligireri
did you know mechinenga bune yo no nye sko gabo emechinere no na yo koligere isko gabo yekenyoro igobana abakungu bali nainu mora abacheno bona mwaegeri na abaiseke bainogo chenwobo kongole sana nainwe na bonta ite go celebrate amo nainu rero gekogera inu na abakungu bemerengani osalasini na moja merengani salasini na moja omukungu bemerengani salasini na moja na rogo chengeru rero I want to say ayonye ingana rinde ndiro rapiki ko rugabo liko konye buno mukungu ritugane irigo chengeru ekera bono inkoira na sense mo ijabagaka abonda dote banga ko morancha bagaka chengera mo abakungu baino mosacha na karate byo mungino I love you mami motebi happy Mother's Day for those ones of you momanye tenga rero Mother's Day yarenge chengera mokao mo treasure you need to treasure your wife motebi baby ningwanchete motebi mom I really treasure you happy Mother's Day ege kogero mataba kungu ntwanje tago togibwa mukungu maite oise wetania yani wetania lietali obwanchani yake baba mukungu go smile bune toy aseki ntuanche te gotogigwa karangana bona bagaka mwanche te gotogigwa na ntuanche te gotogigwa okay ekera nko enda sense moye chi surprise wenda ikawa abasacha bande mbare mwanche te go surprise yabakungu baino isko gabo na bande mbare motari kwinyora go surprise yabakungu baino isko gabo that is very bad for those ones of you motari go celebrate yabangna baino amagoso kineke begia sakararero o mwana bo monto kware ko barere kurupara mwana bo monto gosirire ase amangana amange nabo oganeri kwara mo celebrate ase ngencho era no wibwenye nchena na sana abakungu bali batenenira buya amona abasacha babo isko gabo ebenga nchite gotenera naino buya na lakini nengo tebanga abasacha motuanche abasacha moto celebrate ege kogerekero achake como te bintu bitagwenera ti asenga no yo mwancha ni conditionally ekerago chengerete nekerata go chengereti you know chiama te chinyinge chiabunekire asenga ncho yebinte bikebike bikoro kwa nga surprises kero keno musacho takogoreti yoga kero keno musacho actually tarago pongeza in any way lakini did you know basacha mbali imechi nkorochi yabo bago celebrate abangina babo kira lituko ereza aramanyetenga mokane monginone omwanchione no yobwenge nchasobo mabugane basi bona na inchana bontagete gotebangana ki happy Mother's Day go chiasaba kungu bali mo celebrate abasacha baino unconditionally yani alete tareta ainyore tainyora ayana bogenderete ko mwancha echibona na chichiama te chirichi arekanire chigenderete ko kina isko gabo nkire ndata asi chiamate chirichi koreta pressure nga mbakore tugento gete you know birecha na bwata chinjira chinyinge abo yakorere mirimo rero iga nabonta ite ntebangana ki onya tora ba celebrated na bantu bao nyaro dongo mea take the initiative tigango ingire biro bya bene ase okogo celebrate gaki kogo celebrating a happy Mother's Day on behalf of all jipigie makofi ekogera ino monto bwene nchana na mono kigima bona point ntate gukora neria gotebanga mukungu ogo celebrate were yani ogo chengerwa litko lya rero mukungu olia ogo chengerulia litko lya rero is a woman with a smile a woman who faces her tomorrow with a smile inkiminete kera ngotebanga no mukungu okomera na mambia yaye with a smile omaete ebintombire ebinge mono sana sobo ikobwense bigo chibyago byato heart break you know ebintombire to break okonye yani bigo kobuna enkoro bigo kobuna moyo bigo go ipasamada nambe yemo buna bono ebenga obwate abana abatundu ngakinda tebe abana you know abana nkogera bari abakungu ba twara heart breaks number 2 amosacha na bakugo heart break unabona for single mothers yani abagina bali mwa divorce ri momenya te inumweka goetera emechande menge mwa eteire you know such things na bobi kogera obuneke enkoro
lakini lero na wantaite kugosegetanga na key you need to face your tomorrow, yani face your tomorrow with a smile, whichever amid the kind of challenges yo ogenda takomerana na chire makongwando si komerana naro as a mother. You need to face your tomorrow with a smile. Ebego gwasireliwe ni maitenga bakungwa baraka moresko gabu mwatenenero bya monechi amate chino nyarudongo na wantaite kubapongeza lero kababo na wantaite ngotenga you need to face your tomorrow with a smiling face. Omayenga ankyo yao moyere ankyo yao teko babuna igoro yarenge ege kogera umukungu ni gogo ikaransa gatigati yekerogo kwabo moremu kwata kogose komberana na mechande ndeyonse go chaso bosibwao buna umukungu boli igo ikaransa ekerogo gatigati otinge as a woman ege kogera always yatebekanenga a mother should face yani wikamerana na ankyo yaya egere kumerana na ankyo yaya oase omosasoko bosaso bosio bomosasoko ebe nefisi yako bolire unabara mambini maitenga abana koganda bare skuru abangina mbare bakoro kwa mababusko gabu bagweta cherasinge je basomya abana. Did you know abana abakungu mbare babwata abasacha lakini omosacha yano are bosaiga ondochete abana bwa abasacha bari nkora ate bachi counterfeit yani chi photocopy lakini rende inye ko bwato omosacha ondochete bosaiga utamaidie sakuru na sagochi abonta ego tainga face your tomorrow with a smile as a woman kwani iko nine boye chinguru bunoro kini somya abana bao ragiri umusacho yu mugorere gotingi yabeke mogorere bikorote byabeke mo magoro bunabona bikoroto na etakurwali mugonge chiro narore bikoroto birororo kabisa biumoire chiro ebinde bigotangaza baka amisini tiga gutiga naye mensi ya egota chance bake bikoroto byabibiti birororo so as a mother okoba celebrated rero no mukungu ogotako yani okogomia enka buna yani okogomienka ne chinguru chinane gomienka tiakora kongentereria emenisi yao mosacha basacha na bako ebererwa baba pampadi teo te abanga bono yiga tangwenera tina rinde rionsi tarochi kiarochi ya abakungu buna bako ba celebrated lero no maitenga omukungu na arense amokoligereri buno obo hanetienka no mosacho no bolemeru bwaye ose no bole bwaye yani osomire kende esengencho kwabeire role model nero tagete kwegia komenya buno menya tegera chiama tesko ga buchigwene tiako yongeria abasacha asengencho yobore bwabo abakungu banga bunabwo bagomiri chiama te bakaria abasacha babo bari moyo na bwaba bono rero bagakale gochengerwa ine nobe oyomo asega tagati y'abakungu bari bagochengerwa abasacha na inuti mo baise koigwanga na tebirenga abakungu bagochengerwa imbalia baikaransi tagatigati yekerogo ebe nkomoirero ore story komoirera egere bono mochake kubwatereria apana nayo mosacha kole buo yakani maitenga happy father's day ndicherike ndarirario nayo nyagota gitocho chengerwe kegima karabo mosacha okobogoria gusoko okomogania ebintu biriaga niriko kora senka buno mosacha boli bono ndagete kogenda sensemeri ya kabere nyuma bono konkoira na korwa ase egekombe kia mache nabo kagirete nganko genda goseni ntagete hokuna mangana make igoro yabana bunabaga neri gocengera abanyina gusaba mama bamwabo lituko lyarero nande amona matukonsi because yarakanirenga abana ngo kibale beba gocengera abayibuli babo lakini rende riri kari abekirwa nsema with the web related to kora cengera nyoko ne bandero lyoka yatabakanirenga isiko gabo basacha mbale basomi buya basubati mbale basomi buya mona baba bamwabo kero kende isoga sirete kale kero kende isono alengera kini nyoko agatema okolemere mumono lakini mwebira bayibuli isiko gabo otana gocengera nyoko nonyane kerimo abana bali banango tinante abanga ekerole lya bayibuli baba basirire kwa makonyarira lyo agochote abanga morobedio mama motige nyokole asinge nchongera na bwate chibesa otebanga bono mache apurintu kukabitsa macha dasan opurintu manyakobeka akabicha kangina gekebande moinalia aite inyora abana mbarisko gabotana konyora koira nonye nabangina
bamwabo yani abamama bamwabo abababa bamwabo baire nonye photoshop yani utaikima momino no ne studio yebicha yatebekanire nga abanga buna abakule abantu bachikolije no ne bicha bakobeka se esanduki barabalegalia yabora kigima bakayacha kurusigwe yeke bande batia banga bono to no ne yeke bande barusi mutubwe kabande bweka basungalia ekenyolio bicheli nengia waje chibicha chiri chikube kwalia se sanduki asemekero mube asomubere nsemekero montasirire netingia abagani mbare bagocha kero kende abantu batokokanga monas those ones who come to condole with us abasani mbare bagocha gototinya maliga onde naro gota asengencho ye wevunga nyareba nakwete onde ochicha asengencho yobosani bwabana bono ekera gocha oligereria kabicha kaliota yanga nyareba nabalingo muyaboli nyareba nabalingi iga nabale kororeka naiga because ngora batebinda enga kiro monto gare fearfully and wonderfully made umaitenchire yotongire onde tayo nanda okorereki otongire buno otongire ekiro monto gatongire ko bwa Zaburi 139 ebungo bya 14 wana haraitaniri inga you are fearfully and wonderfully made bona ntaite goteba ngakia kabicha kali na kingenchena no mono kigima abana turusie merengali bona kula tebya abaishye baito nyumba gali bari abasinini nama yagocha na tebya bamura bari baita banene baite abana mbali bagwike jigeto taikunyara koroka abaishye abana bawo na bali moko na koroka abana abaishye paka kera bayeteire. That is very bad. Style up. Bishya mbere biriye bisini nibire below 12 years byetonka agalia na bira bibiyegeri bimanye buna bigane iri ego ko burugero bwa amate no bwanchani go to appreciate bakadire batarabwendara go toira go turusie merengali na mamurali itama ya manena akinire na haro kara etani batengo maeteni ntaito murengali na ndege ntokire ko kunga family photo shot kerole nkagali akwe bicha na abayiboli bao leta mamu mino leta tatu mino omaite abana basinyira gotoruse merengali asengencho kero kende batali hande bare irresponsible ase mayogo toboyi abana toboyi bana tobeke buya toretere vaseline twake merondo nabona tiamba tebya bangina imbura ya tule babesiko gabo abana bande ne chincha go imebala abande ne chibanda bakoirolera abande ne chicha imebale emerondo enaro netakire yara rosi style giti ebikutambire byakire ebyabesa nana igachibesa chinke igontuma ita abangino maite tora abantu bebinte bikebike irera mamu mine biguta fair and lovely agirimbye merondo ichabo valoni talia yakira abakungu bago bleach bakabasalika lakini bigutambire naye gokweyaka okoigunga baminto mubera okoreki ororobire abana mototone bunabona moto celebrate. Shule ina walimu waliohitimu 11 kila wakati. Shule inayo madarasa ya kisasa ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wanasoma bila tatizo. Upande wa usalama umeimarika. Kituo cha polisi kiko karibu na shule. Pia kuna kituo cha afya karibu ambacho husaidia wanafunzi wanapougua. Pia tuna bweni ambayo itatumika na wanafunzi 200. Shule ina mahabara ya kisayansi na pia computers mahali wanafunzi hufanyia masomo yao ya practicals. Shule pia ina eneo kubwa ambalo wanafunzi hutumia kwa michezo na shughuli zingine. Here we teach and we offer our learners with the practical skills which will make them, as they move out of school, they are able to support themselves. Then we also offer and train these learners, because it's an SDA, we offer them spiritual support and training. We also empower them with the skills in other professional fields. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0710163742 0710163742. Ine numanyete Amazing Voice of Victor Radiant TV twagaririe obokoreri bwitogo cha sore nobwate umuyiga uganetie otonwe obe umuyiga bw'inyanki gose amatanga
gose omoyega o graduation oyo oganetie oilukigwe eyemo ase omutanda o YouTube gose kobekwa ase TV Amazing Voice of Victory. Bono Amazing Voice of Victory noere amonae nabo tugukururukiria omoyega o live ase omutanda o YouTube boigo ilio onyare kubaikira nonyabari bare ase chinse chaisiko tubwate chi public address system echo chire chinyikiranu na boigo chirairere omoyega o ogende buya utariko butoka Amazing Voice of Victory boigo ngoena natore obokoreri bo waka chibicha bose photography na boigo nabo konyora chi generator chingiya echo chira okonye ase omoyega o ekero estima ya butokire ngokora tore cake making, cake decoration na boigo ngokora tore omoyega o outside catering abwase togocha kwarigania abageni ase omoyega o boigo onye kubwate omoyega oyu oganeti chiama amone birogo Amazing Voice of Victory Radiant TV no toria iga ase engento yago ase amange aka enamba esime kubwatia 0720173287 ose 0727440332 ose 0 Karibu Bong'onta Secondary School. Hii ni shule ya upili inayopatikana kaunti ndogo ya Masaba South, Kisii County, karibu na soko la Ramasha. I'm Richard Mumani Mwanta, the current principal of Bong'onta High School. Bong'onta High School started in the year 1969 and it has been running well up to now. The school has a student population of 650 and it is a sponsored school. Shule ya Bong'onta ina walimu 24 waliohitimu na wafanyakazi 13. Shule ina madarasa 16 ya kuwezesha wanafunzi kusoma bila msongamano. Ni shule ya malazi pia kutwa, bweni 3 za wavulana na 3 za wasichana ambazo zina uwezo wa kumudu wanafunzi zaidi ya 100 tosha kwa matumizi ya wanafunzi. Tunayo basi la shule ambayo husafirisha wanafunzi wanapoenda shughuli za michezo na pia shughuli za masomo. Shule ina mtambo wa generator au backup ambao husaidia kusambaza umeme mbadala. Kuna kinu au posho mill inayosaidia kutengeneza unga. Shule inajivunia mahabara ya kisayansi ambayo ina vifaa vyote vinavyohitajika. Pia kuna mahabara ya kompyuta ambayo ina idadi zaidi ya kompyuta 30. Pia kuna maktaba ambayo ina vitabu vya kutosha, pia vitabu vya marudio au revision. Shule inatia fora katika elimu na pia katika mchezo mbalimbali hadi kufika ngazi za kitaifa. Parents, guardians, and any other people who will be interested in our school, that is Bong'onta is the school to be, or to bring your child to come and learn, because here we give holistic education that is both academic and spiritual. We produce of actually being honest once they live here. Parents, guardians, and other well wishers, tunawaomba mlete watoto wenu hapa Bong'onta wapate elimu. Hapa ni pahali safi. Right, bono nyuma bono na ine Nyarudongo kuna iraniro kurwase kombe kia mache na bonta ite banga bono igo ngangende gochia gosarasareria kurwa iga ase TV ege kogera Nyarudongo nkora gote binde ngana ki
ebinto binga bune biga igonkora bireta out of practical experience lakini bono ntaragenda semeli yo wako kweli na bonta ite totabolense amagete tikalete gaiganga inkibona abana baganeiri gokorera abaiburi babo more especially chingaki echiga cyogo chengera kwa bangina kogenderete inyora rero neri tukolyo gochengera abangina narora abande bagoteba nga happy Mother's Day lakini rende kero kendo nyoro mwana otarago chengera gose omwanchu otarago chengera gose omusani otarago chengera because abasani ngo chengera bara abasani bande na bonta ite ko batebinga nonde gaiga na go chengeiro mono kingima on behalf of all bono ngo tenga happy Mother's Day inkigose abana baganeiri kokorera abaiburi babo chingaki chonsi asengencho yoko ba appreciate buna abaiburi babo na mbeyemo abana bancha abaiburi babo whichever the way a parent is a parent ancha omoiburi ho mochengere buna arego namba yende ya kabere inkigose abasani baganeiri kokorera abasani ba mwabo ancho musani o the way he or she is lakini rero kalire litukoriyo gochengera kwa bangina ancha omusani o mugisangi o musubati kolengana buna arego embali nobore ubwaye na inde musabirani lakini rende lingana ndiroro ntaite goteba asense meli abana bochengera abayiburi babo nga happy Mother's Day goika oigere mono kegima kugorera enyoko endagira bantu bande bebira abayiburi babo baba chwalire mbaliko bandagira bakolia abayiburi ba strain richinka moyiburi kago kineti agakolenda agakoleta obwarobo no ganeiri bono omochengere gwetera soko moigotia igotia abayiburi baino all through not necessarily ngari tukolyo gochengera ekera bande bagoteba nga happy Mother's Day nari gochagwata bana narimo kwenyora ngoberero baba ngochengeru arenge ya chengero moyiburi all through gwetera soko igotienda enda nero mambo yote namba yende ya kabere chengero moyiburi gwetera asoko mobojia let your parent look decent na inwe bali abana bakugolera chianga chingiya omwana okugolera sweta 3000 omwana oleto burangeti duve ya shilingi 5000 lakini naye kwa manyako yakora machabara baza bakungu bande mwa manyako yabo achisweta chinene gochikotore chae sweta nero tundubali nero nere kanisa nero nere chiro nero nera matanga apana abangina na inweti kwa abana bosoku boli bokoro kwa ngaibu ndogo tiga ekero mwana wako zawadi goso mwana wa nyoire ngan coexist yole mwana akorete ire gento kingencho rora naye bunoga nerigo kerenda egera nando moya hambo time nera chanyore biro nera kole bintu binde libagotebera kona kogosoka ana bande batebiri kona gotosoka agabu asinro kore bintu binde bire important na abana babo babaga neti babaka nere school fees abana babo babaga neti babakore kende na baromba bwate chinyumba chiabo majukumu ye chinyumba chiabo na rororo naye bono mukungu gakwarete irwe swete iri maduongi kegima naye manyanga yuko yebeka uchi mwana ona atagete nainde yatebekanire ng'abayibuli bande omwana okugorere yanga lakini kwana kubeke yange yebosibu omwana oyo mwana kakoletera as a sign of appreciation motebi mbuya mono babo mwana one mbuya mono tato mwana one nande beke yange je ko kinero kegima utali entereria abayibuli bande bakungu bande bakale gosiereria abana babo isiko gabunga akana kukwarora apana a present a gift is always a gift itaberana motebi ngababo mwana one nande ase byarua birane tato mwana one ase chero nande chikora kichirane nyano musani ogwo appreciate motebi mbuya mono musani one nande chira nasi chiakoraki ase chiarwanya no mugako omwanchuo go celebrate motebi ngambu yamono nande bira nase biakoraki ase biarwa renga mekono mekenere mubwate monto umani appreciate omokungu learn to appreciate yani tabirana akambu yamono ase omonto go celebrate na go celebrate no monwa na go celebrate ni andika chivi ya shilingi 5 learn to appreciate kaba ntomo yo aba kumbwene ngwenere temuna nkanga naye gusugwaso abo compare egento kwalete ronye ne yanga gwaso wardrobe ya wasako ya compare na chirigwe borerete kwa matanga bono ncheninde what this na bongisa inebesa nane apana a gift will always be a gift ye chengere ye gokere appreciate yani ira ne yangambia mono ekina kiyako rara nene abantu abange batigiru ochi abo batari ko ba appreciated yani mundade yanga bono lia ni moirera
iga na ni muchengera narore the essence takora the meaning ya minto mwanya gitinge twegera kwena no moyo utia sabana baitu utia sabasani baitu utia sabanchwa baitu no ba staff mates mbare banchete ego appreciate ania muna bana naso agaigasigeta seni na nyora abana bare gaiga barari ba minto bagokora maiga babo Mr Speaker babo Morgan babo fundi wa mitambo Hezbon bosire korumaga gali bang appreciate bande bya happy Mother's Day banchengera ani barande binga Nyarudongo you looking wow mbiyole manda no staff mates na baguchengera bakomoyo you know ayanaro lindali aganeri abantu baito togendere gokorerana bona bontaita batabangana king abantu bona abana ira abayiburi nyagitali mamo mino kako na batebanga tali buyebimo taiwetu bya lan also kubabogoreria kari egetokoro kunga hospital bills abana egera kubogoria bills yechiga mono because yatebekanira abakungu bande sko gabuni go barwate ebetokoro kwanga terminal diseases mnabono high blood pressure egetokoro kwa chisukari abangino maite you know amarwoiraya as much as yanda gocha gwetere lifestyle ayanda gocha asengenjo ya age you know age factor nero matters a lot emiaka buno montako na kokonga akona gukina kwanyoranga marwire nare abakungu bona abayiga bako ba celebrated yaro bamenyerete naye igera go celebrate mamo mino matebi happy mao we love you mami I love you mami you know ekere gwikera sa mangana yo bwanchani nkoranga go sound bya ekero we single out what I love you you know I want myself na wangoranga terigo jiyaba ambe mona nse meyo obonche no bi kera wadanga I love you mami it sounds better it sounds wow igo yani montako igubiyanga amaina ndo chene nganchire bali noko na komera marioga ya pressure bali noko na komera marioga ya yesukari ndo chera kini na nchino mukungu gati ya bakungu bari bako ba celebrated egarende okuirana na no kwemengera nkoba asiga tagati yabakungu na bontaite otebangana ki na Nyarudongo nimba nchete happy Mother's Day ekarabono ndoche ebiro byane ebya butokire na bontaite otebangana ki my best wishes to all of you bali mokoro kwanga ebanto mama lakini nyora kwa omukungu bwemerenganyo 31 kwani iko nini right bona Nyarudongo na bantaite gotebanga nyuma bono kana beire nguko irukeria omoroberio wechi amate ime ya Sunday edition yani ime yomo kubyo na bantaite gotebanga na ki ya no monto bwengenchena na mono kigima lakini bono nabo ntaite gotebanga pole ya nene tigango indwe ngora kuchiase chi amate chiria chia kwasirwe amone mechando iskogagwo sengencho you know ekero chi amate chiwosionorwa Nyarudongo na nchena bango china iguwe mono kigima because chi amate na chigarata na nchende gaiga ase chi amate chirichonsi picha kwasirwe amone mechando yama ruire amona makweri na bontaite koba engora ya negoche iskogabo ande bono nganchere ndarwe ngora ya negocha ase omosani one mono kigima usabasani bane mono kigima na manyirega mwensi n'abasani bane more lakini rende ngochire yanyarekana kwanyoranga nabandi mbali bare imemono naye bono omosubati okorokwa nga Dorine Angima my matron one of my matrons intana kweba ekerona ari kunyomwa riri omoya tebete ngabono nintagitego twara omo babe officially na mo babe witarenge onde other than me or say other than myself Nyarudongo kara ono mwaka tebete nga nko nyomara officially matroni yane yemo ekorokwa nga among others okorokwa nga nere Dorine Angima korwaria chinsemo cha keumburogora maria na siretita tomwabo lakini amanyire nga litangase lyongo ikarire asemet za yaito ya Voice of Victory officially abana ataka kora
kwa engora Madam Dorine Angima umusubati uria ogosomi Suguta Girls High School korwaria chinsemo chia Nyamache onywamire seito mate bogirango Dorine nasireti tato mwabo boiborwa ochiaria ewe chinsemo chia Kiumburuguru maria lakini nabonta itegote banga aye amona Angimo na bana baino blessings amona blessing na bande baba gift nabonta iteko ba pole na mona kigima mbate byanganya rudongo bono incherande gocha ko bayengora officially ona bono ngote banga ki aye no muntu gwenge nchena na mono sana risha bikiriane na inde tiatumerane ase ebiro bikobwatia ningwanchete mono kigima amarietane Rachel Omoyo Odongo. Bye bye.